Om Devi Sureshwari Bhagavati Gange Tribhuvanatarini Taralatarange Shankara Mauli Viharini Vimale Mama Matirastantava Padakamale Bhagirathi Sukhadaini Matas Tava Jala Mahimani Game Khyatah Nahan jane tava mahimanam pahi kripamai mamajnanam haripada padya tarangini gange himavidhumukta dhavala tarange duri kuru mama dushkriti bharam kuru kripaya bhavasagara param Tava jalamamalayena nipitam paramapadam khalu tena grahitam Matar gange tvayo bhaktah kilatan drashtum nayamashaktah Patitodharini janhavi gange Khandita girivara mandita bhange Bhishma janani he munivara kanye Patita nivarini tribhuvana dhanye Kalpalatamiva phaladan loke Pranamati yastvan patati shoke Paravara viharini gange Vimukayuvati kratataralapange Tava chenmatas rotas natah Punarapi jakare sopi najatah Narakani varini janhavi gange Kalusha vinashini mahimotunge Punarasadange punyatarange Jaya Jaya Janhavi Karuna Pange Indra Mukutama Mirajita Charane Sukhade Shubhade Bhratya Sharanye Rogam Shokan Tapam Papam Harame Bhagavati Kumati Kalapam Tribhuvana Sare Vasudhare Tvamasi gatir mama khalu samsare Alakanande paramanande Kuru karunamayi kataravandye Tava takanika kreyasya nivasah Khalu vaikunthe tasya nivasah Varamiha nire kamakhominah Kimbhatire sharakaha kshinaha Atava shvapacho malino dinaha Tava nahi dure nripati kulinaha Bho bhuvaneshwari punye dhanye Devit dravamai munivarakanye Ganga stavami mamalan nityam Pathati naro yas sajayati satyam Yesham hridaye ganga bhakti Tesham bhavati sada sukha mukti Madhura kanta pajhakikabhi Paramananda kalita lalitabihi Ganga stotramidam bhavasaram Vanchita phaladam vimalam saram Shankara sevaka shankara rachitam Pakhati sukhi stava iti cha samaptah Shankara sevaka shankara rachitam Pakhati sukhi stava iti cha samaptah Jaya Jaya Gange Jaya Hara Gange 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 Bole Ganga Matar ki Jai Om Shri Hemavati Sameta Shri Gangadhareshwara Swamine Namaha Agajanana Padmarkam Gajanana Maharnisham Anekadantam Bhaktanam Ekadantam Upasmahe
ॐ प्रातः स्मरामि परमेश्वर वक्त्रपद्मं फालाक्षकीलपरिशोभितपञ्चबाणं भस्मत्रिपुण्ड्ररचितं फणिकुण्डलास्यं कुन्देन्दुचन्दनसुधारसमन्दहासं प्रातः स्मरामि परमेश्वर बाहुदण्डान् खट्वाङ्गशूलहरिणा सुपिनाकयुक्तान् गौरीकपोलकुचरञ्जितपत्रलेखान् सौवर्णकङ्कणमणिद्युतिभासमानान् प्रातः स्मरामि परमेश्वर पादपद्मं पद्मोद्भवामरमुनीन्द्रमनोनिवासं पद्माक्षनेत्रसरसीरुहपूजनीयं पद्माङ्कुशध्वजसरोरुहलाञ्छनाढ्यं प्रातः स्मरामि परमेश्वर पुण्यमूर्तिं कर्पूरकुन्दधवलं गजचर्मचेलं गङ्गाधरं कनकबद्धविभासमानं कात्यायनीतनुविभूषितवामभागं प्रातः स्मरामि परमेश्वर पुण्यनाम श्रेयःप्रदं सकलदुःखविनाशहेतुं संसारतापशमनं कलिकर्मशघ्नं गोकोटिदानफलदं स्मरणेन पुंसां भवाय चन्द्रचूडाय निर्गुणाय गुणात्मने कालकालाय रुद्राय नीलग्रीवाय मङ्गलं वृषारूढाय भीमाय व्याघ्रचर्माम्बराय च पशूनां पतये तुभ्यं गौरीकान्ताय मङ्गलं भस्मोद्धूलितदेहाय व्यालयज्ञोपवीतिने रुद्राक्षमालाभूषाय व्योमकेशाय मङ्गलं सूर्यचन्द्राग्निनेत्राय नमः कैलासवासिने सच्चिदानन्दरूपाय प्रमथेशाय मङ्गलं मृत्युञ्जयाय साम्बाय सृष्टिस्थित्यन्तकारिणे त्र्यम्बकाय शान्ताय त्रिलोकेशाय मङ्गलं गङ्गाधराय सोमाय नमो हरिहरात्मने उग्राय त्रिपुरघ्नाय वामदेवाय मङ्गलं सद्योजाताय शर्वाय दिव्यज्ञानप्रदायिने ईशानाय नमस्तुभ्यं पञ्चवक्त्राय मङ्गलं सदाशिवस्वरूपाय नमस्तत्पुरुषाय च अघोराय च घोराय महादेवाय मङ्गलम् अघोराय च घोराय महादेवाय मङ्गलम् ॐ